Ntawm no kuv yog Txooj Yias, kuv yog xeem Hmoob Yaj. Hnub kuv hais cov lus no yog lub 8 hli ntuj vas thib 19 xyoo 2024 rau hnub no. Ntawm no mus kuv yuav muab ib co lus uas xws tej kev tej laus poj coj noj yawm coj ua rau hauv peb lub neej Hmoob, tsis hais ib xeem xwb, 18 xeem neeg los puav leej siv cov no. Cov kuv hais no, niaj hnub nim no sawv daws kaub nab lawm. Cov yuav mus ua mej koob thiaj com los lawv yeej mus deb heev lawm. Cov mus sawv qab nteeg los lawv yeej mus sawv tau lawv qab nteeg, cov no muaj li coob lawm. Tiam sis qhov kuv los hais no mas yog tshuav ua qee yam. Cov no yog cov me me puag tom li tom pib ntawm lub hauv paus xwb, los yog tej yam no yeej tsis kheev muaj ntau, nyob nyob muaj ib zaug xwb. Ces sawv daws tsis nco qab ceev faj ces cia li mus xuas qhov loj loj lawm. Ces zaum no ho tu ncua cov uas zaum no cas pees yeej yuav tau siv xwb xwb no ces rov qab los nrhiav tsis tau siv. Mas kuv thiaj muab piav cov no. Tej nqe no yog tej nqe me me xwb, tiam sis yog thaum muaj ib lub luag hauj lwm yog tsis pib tej no mus, yeej mus tsis tau txog tom qhov loj, mas yuav tsum pib cov no ua ntej os, thiaj li mus tau. Ces kuv yuav muab piav ib yam me ntsis nyob rau hauv daim video no rau tsoom tub cov kiv, es sawv daws ho tau muab soj taug ua tshuaj rau yav lub neej yav tom ntej. Yam thib ib no peb Hmoob muaj li no. Kuv hais cov lus no lawm kom sawv daws no tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, kom tej yam no kuv hais los ua tshuaj xwb kom txhob cuam tshuam rau sawv daws. Yam thib ib no yog hais txog kev ib tug neeg muaj lub sawm. Kev muaj lub sawm no mas los li no. Tus neeg no nws noj qab nyob zoo, tiam sis ua cas txog lub caij ntsoog nws pheej ntsoog nws pheej mus si lawm, ces ua ua ntev mus ces nws kuj nploj lawm, tiam sis txhua txhua lub xyoo rov qab txog lub caij nws rov pib dua, ces mus txog ntua qhov uas yuav tau mus saib yaig, yuav tau mus ua neeb tshuaj seb tim dab tsi, qhov kawg yog muaj lub sawm. Ces kev thov lub sawm no mas tej los pib los li no na. Ib tug neeg muaj lub sawm lawm, ces koj mus thov ib tug txiv neeb twg, koj yeej hais rau luag hais tias yuav thov koj mus ua ib thaj neeb tuav tseev tus neeg hu li no, uas xws li nws qiag lub sawm no kiag os, qiag lub cawv xeeb cawv lav no na. Ces koj yeej piav rau nws hais tias kom tuaj ua thaj neeb tuav tseev lub cawv xeeb cawv lav no rau tus txiv neeb ntawd kom luag paub ua ntej lawm ntag. Ces thaum luag tuaj luag ua raws li luag kev neeb ua, thaum luag thaj neeb los kawg kev neeb kev yaig, es rooj no yog rooj los thov lub sawm, mas rub li no na. Niaj hnub nim no sawv daws txuj li coob, ces kuv twb pom tej tus cawv thov lub sawm no los cia li pib tom ob tog rooj tuaj. Tiag tiag tej laus pib los tsis yog li no. Yog ib tug neeg twg muaj lub sawm no ces lawv pib li no. Thaum rooj nqaij no txhij txhua, ces rub tus txiv neeb mus zaum rau ntawd, ces tus yuav lub sawm no ces zaum kiag txiv neeb ib sab kiag os. Ces yuav zaum sab twg los tau, tiam sis mas kom nco qab ntsoov hais tias tus cawv thov lub sawm no no ces xub xub pib ntawm tus txiv neeb tuaj mus na. Pib tus txiv neeb tuaj mus, ces los mus kawg rau tus yuav yuav lub sawm, nws yog tus zaum ntawm txiv neeb ib sab kiag os, los sab twg los tau, tiam sis nco ntsoov hais tias pib ntawm tus txiv neeb mus. Tus no tsis yog pib ob tog rooj tuaj na, pib ntawm tus txiv neeb mus. Tej laus tus txuj yeej ua li no. Ces zaum no piv li hais tias koj yuav pib nyoj pib lus hais ntawm tus txiv neeb no ces koj mus chob ib nyuag rawg ntxuag rau luag, ib nyuag khob cawv rau luag tuav, ces koj hais rau tus txiv neeb li no. Luag tias koj txiv neeb txiv yaig, luag tias txog tus no lub xwm theeb cawv xeeb cawv xwm cawv xeeb cawv lav noj tsis tau ntim qab. Luag tias yuav nrog koj txiv neeb thov lub sij hawm os. Ces thaum nej mus pe nrad ces luag tseem tab tom hais luag cov lus tuaj mas nej txhob rawm sawv na. Luag hais, txiv neeb hais txiv neeb cov lus no tag nej mam li hais tias sam lub sij hawm os. Ces pib li no txiv neeb los mus kawg nkaus rau tus yuav yuav lub sij hawm, ces nco ntsoov tus cawv thiab rawg ntxuag yeej chob li no los mus kom txhua tus los mus txog ntua. Ces thaum los txog ntua rau tus yuav lub sij hawm no ces nej muab ib lub phaj, mus muab ib phaj ntxuag rau thiab mus ce ib khob cawv rau saud, phaj ntxuag muab tso me nqaij hno rau saud tib si, ces coj los cev rau tus yuav lub sij hawm, mas cov lus hais li no: Koj tau qaug cawv xeeb cawv xwm cawv xeeb cawv lav lawm. Txiv neeb txiv yaig thiab tsoom kev txwj laus neeg nyob saum lub rooj no thov tau lub sij hawm los lawm coj los cob rau koj. Zaum no txhob qaug cawv xeeb cawv xwm, txhob qaug cawv xeeb cawv lav lawm os, no ces cob rau nws lawm na. Ces cob rau nws ces nws noj lawm ntag os. Ces kawg li no, kawg li no tag no ces cov pe nrad nws nyob nws rawv nrad na. Ces pe tom qab no cov nrad hais tuaj ces hais li no, ces tias, Thov koj txiv neeb txiv yaig thiab tsoom kev txwj laus neeg saum lub rooj no nrog tshwm lub sij hawm os. Ces thaum no ces ib tug no ces nqa ib phaj cawv, ib tug no ces nqa ib phaj ntxuag na, ces mus cev rau ib leeg tau ib nyuag rawg ntxuag, ib leeg tau ib khob cawv xwb los tsuav txhij txhua. Thaum txhij txhua lawm tus txiv neeb los yog cov kev txwj laus neeg saum lub rooj muaj ib tug yuav tsa nej. Luag lus tsa, ces luag pib tsa ces luag pib luag hais luag cov lus tag, ces nej mam sawv tsees ces nej mam li hais tias thov koj txiv neeb txiv yaig thiab tsoom kev txwj laus neeg saum lub rooj no nrog tsa lub sij hawm os. Ces kev thov lub sij hawm mas tsawg npaum li no. Mas los rau nim no ces sawv daws kuj txuj li coob lawm, kuj tsis yog tsis zoo, kuj zoo tiam sis ua qee qhov kuj noj sij hawm. Ua qee qhov no ces hais ntau tau tsawg lawm. Mas tseeb tseeb cov laus ua mus ua tsawg tsawg li no xwb os. Tej tus ces cov nrad tseem thov los mus txog ib tug xwb ces txawm siv nqa cawv mus tsa txhua txhua cov nrad qaug cawv tag tib si, twb tsis tau puag ncig no los nov tsis yog tib si na. Mas kom nco qab ntsoov, thawj thawj kauj ruav ces pib ntawm tus txiv neeb los mus, ces hais cov lus hais tias, koj txiv neeb txiv yaig, luag tias txog tus no lub xwm theeb cawv xeeb cawv xwm cawv xeeb cawv lav noj tsis tau ntim qab, nrog koj txiv neeb txiv yaig thov lub sij hawm os. Ces txhos caug twj ywm na, luag hais tag ces tias sam lub sij hawm, ib tug zuj zus los mus. Ces los mus txog toom uas nej ho txhos caug nrad, lawv ho coj ib leeg ib nyuag khob cawv, ib leeg ib nyuag rawg ntxuag los rau nej no ces tag no ces tsis yog qhov no tsis yog, thaum nej kawg lawv cob rau tus yuav lub sij hawm tag no ces nej cov nyob nrad, nej los hais li no, txiv neeb txiv yaig luag tias, thiab tsoom kev txwj laus neeg saum lub rooj no sawv daws nrog tshwm lub sij hawm no ces ib tug cov nyob pem rooj no ib tug nqa ib phaj ntxuag, ib tug no nqa ib phaj cawv coj mus tseb rau sawv daws txhij txhua. Ces mam tsa lo lus kawg tom qab ces tias thov txiv neeb txiv yaig thiab tsoom kev txwj laus neeg saum lub rooj no nrog tsa lub sij hawm, mas tsawg tsawg li no. Tiam sis piav ib qho, ib qho no ces piav txog hais tias ua zoo nyob tsam caij nyoog ho tsis txaus. Ces yuav ua kom ceev dua ntawd no ces ua li no. Thawj thawj khob cawv thiab thawj thawj tus me ntxuag ces cob txiv neeb ua ntej. Ces koj cob txiv neeb tag los no ces koj cob tag nrho cov saum lub rooj saud os, ib leeg ib rawg ntxuag ib leeg ib khob cawv na, tiam sis tseg tus uas yuav lub sawm txhob rawm muab. Ces koj pe thawj thawj teg tus txiv neeb xwb ces saum lub rooj ces koj cia li teg ntaug hais tag nrho sawv daws ces koj tib tsoog pe xwb. Vib thi no yog vib thi muab nyob coj los ua kom tsawg tshaj plaws. Tiam sis qhov no yog hais qhov tias yog caij nyoog tsis txaus xwb. Tej laus ua mas luag yeej ua pe lub sawm no pe tsheej tag hnub na, mas luag tsis ntshai xiam lub sij hawm. Ntawm no yog kev ib tug neeg muaj lub sawm. Ces hais txog hais tias zaum no tus me cawv raws rooj es yuav tiam txiv neeb yuav ua li ub li no, tshuav koj tsawg tus me xeej caw no ces koj mam pib ob tog tuaj, pib tog twg tuaj los tau. Ces mam mus pib tus uas tiam txiv neeb pom los yog tsawg tus xeej caw saud los nyob ntawm yus teeb muag. Mas txhob ua qhov hais tias tus me cawv thov lub sawm los tseem ob tog rooj ob tug zaum tod ces pib tod tuaj no, qhov no tsis yog lawm. Thaum tej laus mas pib kiag tus txiv neeb tuaj los xaus kiag tus yuav yuav lub sawm na mas thiaj yog na. Ces qhov no yog ib tug neeg muaj lub sawm. Ces zaum no piav txuas ntxiv no mus, piav txog qhov hais tias muaj ib tug laus neeg tau nruam sim lawm, es zaum no lub kauj vab kauj le yuav rov los daws kauj vab kauj le. Ces nim no peb sawv daws ces maj maj ces kuj zaum ua li cas los muaj lawm. Tej zaum txhij ncig tib si mam li mus tos kauj vab, txoj lw tiag tiag yog txhij ncig mam mus na. Tiam sis muaj tej zaum los cia li maj hwv ces cia li mus tos lub kauj vab los mam txhij ncig tom qab los yeej ua tau thiab. Tiam sis txoj lw tiag tiag txhij ncig txhij txhij mam mus pib os. Ces kev uas txhij ncig no ces li no na, sawv daws tuaj txhij txhua tag rub ib lub me rooj rau, ces rub cov thawj lwm tub ncig, ces txawm yuav zoo li cas los xij peem, ib lub rooj zoo li no mas tus txiv taw kev yog tus ua ntej tshaj plaws, luag yuav tuaj tsis tuaj los yuav tsum rub ib tug los zaum txiv taw kev qhov chaw na. Ces nyob li ntuj thaum ub tej laus mas tsis muaj tus thawj xyom cuab, tiam sis nim no ho muaj tus thawj xyom cuab lawm thiab. Ces rub tus thawj xyom cuab yog tus thib ob, ces rub rau tus txiv cuab tsav. Ces mam rub txuas txuas rau cov thawj lwm tub ncig paus kom kawg ntsis los zaum txhij txhua. Ces thawj thawj lwm no ces mus teev ib leeg ib lub nyuag khob cawv xwb os, txhob rawm muab ncuav, txhob rawm muab raj cawv na. Ces cov lus hais tsawg tsawg li no. Cov lus ces hais tias thaud mas tej laus mas tseem rov qab mus lwg hais tias thaud peb tsev xyom cuab mas nim muaj tsev ploj tsev puas no, tiam sis mas nim no ces kom sawv daws paub thiab tej yam no zoo nkaus li tsev dab tsev plig lawm xwb, ces zoo nkaus li tej no ho tsis tshua zoo mloog pob ntseg lawm, mas qhov no yog qhov pauv lawm, kom zoo mloog pob ntseg. Ces xub pib ces pib li no na. Pib ces ib leeg ib khob cawv txhij txhua no ces koj xub xub pib ntawm tus txiv taw kev tuaj. Txiv taw kev ces koj cov lus hais li no: Khwv saum koj txiv taw kev os, yeeb vim nram ntej ub peb tsev tswv yeej ncuab, peb txiv luag tiag tau qaij qaug yeeb los mus, xuas kev txawj kev tog los mus yeeb tim teb lawm os. Luag tias koj txiv taw kev tau tuaj nrog peb tsev tswv yeej ncuab ntoj dab tu qhua tsheej no yam lawm. Sij hawm tom qab no luag tias txiv nraug teem qas plig nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, ua caij ua nyoog rov los saib vaj saib tse. Tom ntej los yuav yuav, tom qab los yuav vam, luag tias yuav vam koj txiv taw kev rov tuaj kheej koj me qub hauj lwm no koj txiv taw kev os no mas ua yim tes txhob rawm pe os. Ces ua li no los mus txog kiag rau tus tom kawg kiag. Ces txhob kom sawv daws hau cov pib cawv ntawd tag ces koj mam mus tsab ib leeg ib lub ncuav thiab ib leeg ib rag cawv. rau sawv daws txhij txhua. Ces cov lus tom qab los hais tib co lus tiam sis yog hais txuas ntxiv xwb. Ces xub pib ntawm tus txiv taw kev tuaj mus thiab na. Ces cov lus hais li no: Khwv saud luag tias koj txiv taw kev yeeb vim nram ntej ub, luag tias peb tsev tswv yeej ncuab. Peb txiv luag tias qaij qaug li yeeb, xuas kev txawj kev tog los mus yeeb tim teb lawm. Luag tias koj txiv taw kev tau tuaj nrog peb tsev tswv yeej ncuab ntoj dab tu qhua tsheej no yam lawm, sij hawm tom qab no txiv nraug teej qa plig nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, ua caij ua nyoog rov los saib vaj saib tse. Tom ntej los yuav vam, tom qab los yuav vam, luag tias vam koj txiv taw kev rov tuaj nrog peb tsev tswv yeej ncuab ntoj dab tu qhua, ua siab ntev tuaj nrog peb luag tias ntoj dab kom dab tag tu qhua kom qhua ntxhee, koj tus txiaj tus ntsig peb yuav nco ntsoov ris rau nraum lub nraub qaum. Hais tau tshaj saud los haj yam zoo, hais tsis tau los hais txog li no xwb ces tau lawm ces mam pe na. Ces mus pe ib tug zus thoob los mus. Ces zaum no kawg li no, ces koj sab khob caw rau tus kav xwm na, ces koj cob rau kav xwm hais tias cob rau koj kav xwm, koj me hauj lwm li cas no los koj ho piav rau tsoom thawj lwm tub ncig no ces kav xwm los pib lawm na. Kav xwm pib no ces kav xwm yuav los cej lus hais tias koj tuaj yam no kuv tuaj yam no, txiv taw kev tuaj dab tsi ua zoo li hais tias tub nqa kauj tej ntawd leej twg npaj dab tsi no, cov no yog kav xwm li hauj lwm lawm. Txhij txhua li no tag ces mam li mus pib qeej pib nruas mam tos kauj na. Thaum tej laus ua tiag tiag mas yeej ua li no. Ces toom no yog toom txhij ncig os. Ces toom thib ob no ces yog toom hais tias dab tag qhua ntxhee es los xem tshwj na. Xem tshwj no ces rov qab rub sawv daws rau saum lub rooj. Ces zaum no rub kom txhij txhua, xub pib ntawm tus txiv taw kev tuaj mus, tiam sis yog hais tias koj lub kauj plig ntawd tsis hais tam sim no es tseem ua muaj kab muaj ke los xij ho yav tag lawm, ua muaj kab muaj ke es seb yog tsev nqeeb qaug los yog tsev vuas qaug. Ces tsev nqeeb qaug ces txiv dab laug hlob na, tsev vuas qaug ces yog muam phauj hlob. Ces ob tug no yog hais tias tsev nqeeb qaug no ces yog txiv dab laug hlob na, ces rub dhau txiv cuab tsav ces rub kiag txiv dab laug na, ces mam txuas rau txiv qeej txiv nruas rau kav xwm rov mus yav tod lawm. Ho yog hais tias yog tsev vuas qaug no ces yog muam phauj hlob na. Ces muam phauj ces rub kiag mus txog ntawm qhov tus txiv cuab tsav xwb ces hla hlo tod ces rub kiag muam phauj los. Ces cov no ces niaj hnub nim no yeej muaj lawm ces qhov twg tsis txhij tsis txhua los xyuas qhov twg tsim nyog ua li cas ces ua mus. Ces thaum los pib ua, los pib xem tshwj ces pib li no na. Xub pib ntawm tus txiv taw kev tuaj. Ces thawj lwm no ces koj muab ib leeg ib lub raj cawv, tiam sis ib txhia ua thaum xem tshwj tseem rov tseb ncuav dua, tiam sis toom tom qab no tsis muaj lub ncuav lawm, muaj raj cawv xwb na. Ces muab raj cawv rau ib leeg ib raj cawv los mus ti nkaus rau tus pog tom kawg nkaus. Ces thaum tau raj cawv txhij txhua lawm ces koj ib tug pas, ib tug pas tuav rawv ntawm tes. Lub uas koj ua kawg koj yuav taw no mas koj txhob taw lawv lub ntawm tes os. Koj mus taw koj lub, koj txawb koj ib lub tas ham rau nruab nrab, ces koj nqaj lus kawg ces koj taw koj lub xwb na. Ces piv txwv li ntawm txiv taw kev no ces cov lus hais li no: Khwv saud luag tias koj txiv taw kev, yeeb vim nram ntej ub luag tias peb txiv luag tias tau qaij qaug li yeeb los mus xuas kev txawj kev tog los mus yeeb tim teb lawm, koj tau tuaj nrog peb tsev tswv yeej ncuab ntoj dab tu qhua tsheej no yam lawm. Sij hawm tom qab no txiv nraug teej qa plig nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, Txiv nraug teej qa plig ua caij ua nyoog rov los saib vaj saib tse, tom ntej los yuav yuav tom qab los vam luag tias vam koj rov tuaj. Nrog peb tsev tswv yeej ncuab luag tias ntoj dab tua qhua, luag tias hnub thawm hmo hmo thawm hnub nyiaj tshaib yoo nqhis nyiaj no nkaus ntsim nyiaj lees sawm toom tsheej no yam. Luag tau noj nej, koj tsis tau noj, luag tau haus koj tsis tau haus. Peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej xws luag ces luag tias yuav muaj txog hmab qhaib tug ntoo, yeej vim peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej tsis xws luag, ua tsis muaj ib txog hmab qhaib tug ntoo, ib txog hmab qhaib lub zoo xwb los koj txiv taws kev txhob tu siab, koj lub me raj, koj lub me cawv su nyob ntawm no no mas koj taws koj lub nruab nrab xwb, txhob taws lub ntawm lawv tes os. Ces los mus li no, ces los mus txog ntua rau thaum, los mus txog ntua rau saum tus txiv cuab tsav los mus rau muam phauj los xij, txiv dab laug los xij. Yog hais tias lawv tuaj thaum yav tag lawm, lawv yeej tuaj raws li ua muaj kab muaj kev, lawv tau ua hauv qhua tuaj lawm na. Ces dhau qhov no ces kuv hla lawm xwb os, ces piv txwv li tus txiv cuab tsav kiag na. Ces hais li no, khwv saum luag tias koj txiv cuab tsav, yeej vim nram ntej ub peb tsev tswv yeej ncuab peb txiv tau qaij qaug li yeev los mus, xuas kev txawj kev taug los yeeb tim teb lawm os. Luag tias koj txiv cuab tsav, luag tias tsis cia li, luag tias koj tau tuaj nrog peb tsev tswv yeej ncuab, luag tias ntoj dab tua qhua tsheej no yam lawm os. Sij hawm tom qab no, niam nkauj plig nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, ua caij ua nyoog los saib vaj saib tse os, tom ntej los yuav tom qab los yuav vam, luag tias vam koj rov tuaj nrog peb tsev tswv yeej ncuab, luag tias koj tuaj koj tsis cia li tuaj, koj toom txeej toom li cab yag cab nco dej cov ntos tuaj pab peb tsev tswv yeej ncuab. Ntoj dab tua qhua, hnub thawm hmo hmo thawm hnub nyiaj tshaib yoo nqhis nyiaj no nkaus ntsim nyiaj lees sawm toom tsheej no yam. Luag tias peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej xws luag ces luag tias yuav muaj txog hmab qhaib tug ntoo, yeej vim peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej tsis xws luag, ib txog hmab qhaib lub zoo xwb los koj txiv cuab tsav txhob tu lub siab, koj me cawv su nyob ntawm no mas rov qab mus taws yus lub xwb, txhob taws lawv li os. Ces qhov uas ua luag txiaj luag ntsig luag tuag tuaj hauv qhua no ces nco ntsoov tus txiv cuab tsav thiab tus muam phauj thiab tus dab laug seb tus twg yog tus nyob saum lub thaj sam ces ob tug no yuav tau ua kom txog ntua qhov tias nej tau toom txeej, koj txiv dab laug los sis txiv muam phauj tau toom txeej toom li cab yag cab nco, coj dej coj cawv luag tias tuaj pab peb tsev tswv yeej ncuab ntoj dab tua qhua tsheej no yam lawm sij hawm tom qab no. Luag tias txiv nraug teej qa plig rov los saib vaj saib tse, tom ntej los yuav tom qab los vam, luag tias vam koj rov tuaj, luag tias nrog peb ntoj dab tua qhua, luag tias hnub tawm hmo hmo tawm hnub nyiaj tshaib yoo nqhis nyiaj no nkaus ntsim nyiaj lees sawm toom tsheej no yam. Luag tias peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej xws luag ces luag tias txog hmab qhaib tug ntoo os. Yeej vim luag tias peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej tsis xws luag, ua tsis muaj kab phaj, ua tsis muaj ib txog hmab qhaib tug ntoo, ib txog hmab qhaib lub zoo xwb los koj txiv dab laug los yog muam phauj tsis txhob tu lub siab, koj me cawv su nyob ntawm no. Mas ua li no dua tod ces cov thawj lwm tub ncig tod ces koj ua li koj rub los zaum lawm xwb. Ces mus kawg nkaus rau puag tom qhov kawg, qhov kawg thaum tej laus mas lawv ua no mas lawv muaj tus uas rub tus uas yij kab cawv txum hiab khau ntxuas nees rau tib si na. Ces tus kawg nkaus mam li yog tus toj txhais ub toj txhais no es tuaj ris kev neej kev tsav li txiaj ntsim os. Mas mus txog kiag puag tom tus yij kab cawv txum hiab khau ntxuas nees no ces hais tib yam thiab. Ces khwv saum luag tias koj yij kab cawv txum hiab khau ntxuas nees os, yeej vim nram ntej ub luag tias peb txiv luag tias tau qaij qaug yeev los mus xuas kev txawj kev taug luag tias los mus yeeb tim teb lawm, luag tias neb yij kab cawv txum hiab khau ntxuas nees tau tuaj ntxuas nees rau nws, caij hiab kaug rau nws rau, tuaj pab peb ntoj dab tua qhua tsheej no yam lawm sij hawm tom qab no. Txiv nraug Teej Qa Plig nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, ua caij ua nyoog los saib vaj saib tse, luag tias tom ntej los yuav tom qab los vam. Vam neb ib kab cawv txum hiab kho ntxoov nees rov tuaj nrog peb, tsev tswv yeej ncuab ntoj dab tu qhua. Luag tias hnub tawm hmo hmo tawm hnub nyiaj tshab yoo nqhis nyiaj nro nkaus ntsim nyiaj leej sawm toom tsheej nro yam. Peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej xws luag ces luag tias ib txog hmab qhaib tug ntoo os. Yeej vim peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej tsis xws luag, luag tias txog hmab qhaib lub zoo xwb los neb tsis txhob tu lub siab, neb me cawv su nyob qhov no mus taw yus lub xwb mas tswm kawg mas mam mus kawg rau tus sawv cev tag. Tsoom neej tsoom tsav mas thaum cov laus lawv ua los txog ntua qhov no na. Ces toom no mas koj tsuas taw xwb, taw xwb txhob rawm pe na. Yog koj pe ces cov laus luag tuav rawv txoj lw los mus ces koj pe los lawv tsis hais koj, tiam sis lawv hais tias no tsis tau yog txog lub caij pe no rau yus lawm na. Lawv hais lawv lub siab rau yus xwb. Ces toom no mas yog toom uas tsis tau pe na. Ces zaum no toom ho pe lawm no ces hais li no, raws raws ib yam li ntawd thiab. Ces xub xub ua ntawm txiv taw kev tuaj mus thiab. Ces thaum no koj tus pas ntawd tso pov tseg lawm na. Ces zaum no ncauj dawb hais ncauj lug lawm xwb, rau qhov koj zaj lus kawg ces yuav mus pe os. Ces cov lus hais li no, qwv saum luag tias koj txiv taw kev os, yeeb vim nram ntej ub peb txiv luag tias qaij qaug li yeev los mus, xuas kev txawj kev tog los mus yeeb tim teb lawm os. Luag tias koj txiv taw kev tau tuaj nrog peb ntoj dab tuaj qhua tsheej no yam lawm os. Sij hawm tom qab no txiv nraug Teej Qa Plig nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, ua caij ua nyoog rov los saib vaj saib tse, tom ntej los yuav tom qab los vam. Luag tias vam koj txiv taw kev rov tuaj nrog peb ntoj dab tuaj qhua. Hnub tawm hmo hmo tawm hnub nyiaj tshaib yoo nqhis nyiaj no nkaus ntsim nyiaj leej sawm taum tsheej no yam. Luag tias peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej xws luag ces luag tias yuav ua muaj kab phaj tug ntxuag xaws los saum lub rooj no ua koj ib los tsaug. Yeeb vim luag tias peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej tsis xws luag, ua tsis muaj kab phaj tug ntxuag xaws los saum lub rooj no luag tias ua tsis tau koj ib los tsaug. Ib lo lus qhuav qhuav ua koj ib los tsaug, luag tias koj txiv taw kev rov mus vaj mus tsev. Tsis muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua los cia li, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua los luag tias yeej cuam tsis txog peb tej kwv tij txiv tub los cia li os. Yeej cuam txog peb tej kwv tij txiv tub luag tias peb yuav tuaj nrog xiab tus ceg rooj, peb tuaj xiab tsis tau tus ceg rooj los peb yuav tuaj pab saum lub dag lub zog khwv saum koj txiv taw kev os. No mam pe zaum no na, mas thawj thawj lwm txhob rawm pe os. Koj pe dhau lawm los yeej tau, niaj hnub nim no ces hais lo lus tshawv txheej, sawv daws ces ua tom ntej tom qab ces cia hais luaj zag luaj zus ces cia thawj thawj lwm xwb twb pe lawm, los yeej cav tsis txhaum tus dab dab tsi, tiam sis tsis txhij txhua li cov laus ua na. Ces koj ua los mus, ces rov qab mus nco ntsoov rau tus txiv cuab tsav thiab cov hauv qhua tod na, ces ua kom txog ntua li no. No ces kuv ua hla mus rau puag tom txiv cuab tsav lawm na. Thaum txiv cuab tsav ces hais li no, khwv saum koj txiv cuab tsav, luag tias yeeb vim nram ntej ub peb tsev tswv yeej ncuab, peb txiv tau qaij qaug li yeev los mus, luag tias xuas kev txawj kev taug los mus yeeb tim teb lawm, luag tias koj txiv cuab tsav luag tias tau toom xeej toom lis cab yag cab nco tuaj nrog peb tsev tswv yeej ncuab ntoj dab tu qhua tsheej no yam lawm. Sij hawm tom qab no txiv nraug Teej Qa Plig nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, ua caij ua nyoog rov los saib vaj saib tsev os. Tom ntej los yuav tom qab los vam, luag tias vam koj txiv cuab tsav rov tuaj nrog peb tsev tswv yeej ncuab ntoj dab tu qhua, hnub tawm hmo hmo tawm hnub nyiaj tshaib yoo nqhis nyiaj no nkaus ntsim nyiaj leej tawm sawm toom tsheej no yam. Luag tau noj koj tsis tau noj, luag tau haus koj tsis tau haus. Luag tias peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej xws luag ces luag tias yuav ua muaj kab phaj tug ntxuag xaws los saum lub rooj no ua koj ib los tsaug. Yeeb vim peb tsev tswv yeej ncuab ua lub neej vij zeej tsis xws luag, ua tsis muaj kab phaj tug ntxuag xaws los saum lub rooj no ua tsis tau koj ib los tsaug. Peb ib lo lus qhuav qhuav ua koj ib lo tsaug. Koj rov mus vaj mus tsev tsis muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas los tseg, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas yeej cuam tsis txog peb tej kwv tij txiv tub los tseg, yeej cuam txog peb tej kwv tij txiv tub. Luag tias tus tuaj xiab tau tus ceg rooj los yuav tuaj nrog xiab tus ceg rooj, tuaj xiab tsis tau tus ceg rooj los yuav tuaj pab saum lub dag lub zog los khwv saum. Koj txiv cuab tsav no mas ua cov thawj hauv qhua ces ntho tuav rawv qhov tias lawv toom txheej toom li, cab yag cab nco coj dej coj cawv tuaj ntoj dab tuaj qhua no. Yuav nyiam thawj thawj toom ntawd twb ua lawm los xij ho toom tso plig no mam li ho cov hauv qhua no tuaj zaum rooj es mam ua tsheej ib lub kauj loj los yeej ua tib lo lus no mas thiaj yog. Ces dhau dua tod ces kuv tsuas piav li no xwb ces niaj hnub no sawv daws yeej ua lawm. Ces zaum no kuv ho tham txog ib qho hais tias lub ntuj tam sim no no ces thaum tej laus mas lawv ua tsawg tsawg xwb, tiam sis tom qab no sawv daws tej hluas tom qab no sawv daws kuj design tau ib co uas lawv yeej yog hais zoo txaus txaus, hais ua zaj ua zuag, hais cuag hais paj huam xwb. Tiam sis cov no mas hais rau sawv daws, txawm ua li cas los yeej tau kawm kom paus kawg ntsis ua thiaj li tau. Ces yog yam zoo tshaj plaws no ces thaum tej laus tus txuj xwb los kom yus paub tib si. Ho cov es tom qab no tej hluas ho design tuaj no lawv kawm kom tau tib si. Qhov ntawd phwj dab tsi? Phwj hais tias tej zaum tsis muaj caij no los koj muab li tej laus tus txuj los ua xwb thiaj li tsis noj sij hawm. Tiam sis yog hais tias muaj sij hawm los luag tsev neeg ho toob kas ua li ntawd no los koj muab li tej tom qab no lawv ho design tuaj no, cov tom qab no zoo dua tej laus li txuj lawm. Tiam sis mas qhov ib no ces noj sij hawm me ntsis na. Ces qhov ob no los hais ces thov txim, nws cov hais ntau ntau no ces puav leej hais ntau tiam sis lub tsib lug rov qab los sua tib qho xwb no thov txim os los no. Ces yog li no, ces yam twg los cav tsis yog hais tias ua tsis yog ces yuav puas dab puas qhua nws tsis puas na. Tiam sis thaum tej laus lawv ua tsawg tsawg, tiam sis lawv ua raug raug os. Ho cov tom qab no mas lawv ua zaj ua zuag lawv yeej hais tau npliag li los yeej tsis yog tsis zoo, yeej zoo kawg lawm tiam sis saib lub caij nyoog ua xwb. Ces ua tau hom twg los puav leej zoo. Ces qhov no yog kev dab kev qhua saum lub kauj plig, ces los xaus li no. Nqe txuas ntxiv no mus, ces ho tham txog hais tias peb yog ib tsob neeg, peb yog ib tsob kwv tij, mas kom nco qab ntsoov os. Peb muaj xws li hais tias peb ib tsob kwv tij no ces yeej muaj ib tug coj, tiam sis kom los nco qab ntsoov hais tias rooj noj haus los xij, rooj tshoob los xij peem, ho yog ib rooj kev dab kev plig los tib yam na. Kom nco qab ntsoov hais tias peb tsev neeg yuav tsum cia ib tug no, tus ntawd mas tsis yog los pauj dab pauj qhua na, nco ntsoov saib paus kawg ntsis, seb pib qhov twg yuav xaus qhov twg. Piv txwv li nqe thib ib no rooj noj rooj haus. Rooj no rooj noj rooj haus loj lawm muaj kwv tij phooj ywg tuaj, tsis yog tias peb ib tsev neeg es peb sawv daws mus haus dej haus cawv ces txog caij xaus tsis paub xaus. Mas txawm yuav zoo li cas los yuav tsum tseg txog ib tug thiab ob tug txhob qaug cawv, ces lub rooj noj thiaj li pib muaj paus xaus muaj ntsis na. Rooj tshoob los haj yam tuav kom ruaj. Rooj tshoob no ces nco ntsoov tseg ib tug ob tug los tuav rawv li liaj lwg txoj kab tshoob os. Mas tsis hais tshoob tub tshoob ntxhais, tshoob tub los txog caij mus yuav mus, txog caij rov yuav rov, tshoob ntxhais los txog caij tuaj luag tuaj, txog caij rov luag yuav rov. Ces cov txawm yuav qaug dej qaug cawv ua vij ua voog lawm los tsis hais, Tiam sis tus ntawd mas nws txhob qaug dej qaug cawv na, nco ntsoov hais tias ua txog toom twg nco ntsoov pib rau cov mej koob los ua, es seb lub caij no yog txog toom twg lawm nco ntsoov mus thawb lawv kom lawv ua. Mas zoo li tshoob tub nyab los koj txhij txhua hauv vaj hauv tsev no ces yuav muaj qhov hais tias tsa luag mus yuav mus ua tshoob ua kos na. Mus txog ntua rau thaum tshoob kos rov los vaj los tsev los yuav tus ntawd yog tus yuav los coj rov qab los tos tshoob tos kos na. Zaum no rooj kev dab kev plig los tib yam na. Rooj kev dab kev plig no ces nco ntsoov ib tug yuav tsum los tuav kom tau zoo li cov kuv twb piav los tas saum toj no, pib hauv paus qhov twg ho mus txog thaum hais tias kev dab kev qhua xaus es los mus xem swj no txog qhov twg kom muaj ib tug nco ntsoov los tsav tus yees kom pauv kawg ntsis, cov txawm qaug cawv tas lawm los tus no tseem los tuav tau lub hauv paus. Mas yog peb ib pab neeg twg yog peb ua tau li no no ces luag cov tuaj saib nraud tuaj luag saib saib ces koj pab neeg txawm coob tsawg los luag hais tias pab neeg no tseem tshuav tus coj no. Tiam sis yog peb tsis xyuam xim na, tus loj tus yau peb qaug dej qaug cawv txhua tus ces txog caij mus tsis mus, txog caij xaus tsis xaus, txog caij rov tsis rov no ces luag txhais hais tias pab no tsis muaj tus coj no lawm rau peb na. Mas nco ntsoov xyuam xim tej no. Ces qhov txuas ntxiv mus hais rau kom sawv daws lub qhov muag txhob pom, yog muaj ib rooj plaub ib rooj ntug los haj yam hnyav lawm, mas txawm zoo li cas los kom xyuam xyuam xim lus hais. Ces cov txawm yuav hais ci ci coj coj los yus tsev neeg yuav tsum muaj ib tug los tuav kom tau lub tsib lug tseeb tseeb hais tias rooj plaub zaum no yog chiv qhov twg tuaj, hauv paus yog leej twg ua thiaj cuam tshuam rau lwm tus ua pov thawj nyob qhov twg. Mas tsis txhob yog hais tias muaj ib lo lus tuaj es peb mas sib cav sib ceg liab muag tswb tsuas tav tog tog txhia lub rau tag txuas tiam sis nthos tsis tau lub qhoj mus, nthos tsis tau qhov qhua phiv ntawd nyob qhov twg no ces peb ua tsis tau ib tsev neeg, peb tua tsis tau plaub na. Peb yuav tsum nco qab ntsoov hais tias tseg ib ob tug los xwv xam hais tias ua li rooj plaub no, tshwm sim no yog leej twg ua dab tsi rau leej twg. Ua li ne kev ua ntawd ib tog tog no kaum ham rau ib tog tiam sis seb puas muaj pov thawj no na. Txhua txhua yam no puav leej yog los saum pov thawj xwb os, mas tsis yog hais tias qw nrov nrov xwb ces nyob li ntuj yav thaum ub ces pab twg muaj phaj pum es qw heev heev no ces nom tswv cia li muab nws yeej lawm los muaj, tiam sis txoj no tsis yog ib txoj kev ncaj ncees os. Txoj kev ncaj ncees yog los tooj taug hais tias rooj plaub no yog leej twg pib tuaj, yog pib no yog ua dab tsi rau leej twg, es hauv paus pib li cas los li cas, ua li puas muaj pov thawj, tog twg yog tog muaj pov thawj no na. Ces muab pov thawj coj los txiav txim xwb os. Yog koj mus txiav txim noj nwam li cov lus hais tsis muaj pov thawj, koj txiav plaub tag los plaub tsis tas na, kom nco qab ntsoov os. Ces qhov los mus sua no, kuv tham cov lus no tham rau peb sawv daws ua tshuaj xwb. Los mus txog ntua rau qhov hais tias koj yog ib leej txiv neej yawg, tham lawm kom sawv daws txhob cuam tshuam sawv daws lub qhov muag. Yog koj ib tug koj mus tab tom ntsib ib pab neeg sib cav sib ceg los lawv muaj ib co plaub, es koj yuav mus raug ua lawv pov thawj. Koj tsis ua los tsis tas, koj yeej tau ua lawv pov thawj no ces kom nco qab ntsoov hais tias koj yeej pom yam tseeb tseeb lawm tiag tiag no, koj hais los lub ntuj yeej tsis rau txim rau koj no ces koj mam mus ua pov thawj rau lawv os. Mas vib xiam qhov hais tias koj mus saib dej ua ntu saib neeg ua plhu es koj cia li koj twb paub tsis tseeb los koj mus ua pov thawj rau lawv no mas thov kom txhob muaj qhov no na. Koj ua tag los luag tog tom ub luag tsis txaus siab rau koj. Ces qhov hav ces luag hais tias yog ua pha phuaj los yog koj ua pov thawj rau lawv no tej zaum yog lawv ntsaws nyiaj xis npoo rau koj no, ua tag los luag tsis xa npaj cais rau koj. Mas yog tej yam tsis muaj pov thawj koj txhob lam mus ua leej twg pov thawj rau ib tog yeej ib tog swb os. Koj yeej nti tsis dhau lawm tiag tiag li ntag, koj yeej nyob rawv ntawd lawm tiag, koj yeej tau ua lawv pov thawj, tiam sis mas ua dua kom lub ntuj thiab daim av yws ncas hais tias tus ntawd yeej ua muaj tiag tiag. Kuv txawm yuav pov thawj rau tog ntawd los kuv yeej tsis txhaum rau txoj cai, tsis txhaum rau lub ntuj thiab daim av no mam mus ua, mas thiaj li yog qhov yog es txhob mus ua qhov tias ob pab no kuv ho khw lawv me ntsis ces tsuav lawv thov xwb ces kuv cia li mus ua pov thawj rau lawv no mas. Yam no hais rau peb cov hluas sawv daws tsis txhob ua ib zaug nyob rau lub neej na. Cov kuv hais no, kuv hais no tsis tau txhais hais tias hais li no kom sawv daws no yuav ntsib tej kev no, tiam sis kuv tsuas yog hais rau sawv daws coj los ua tshuaj xwb. Hais dhau lawm kom lub ntuj pab teb pov kom sawv daws tsis txhob cuam tshuam txog tej yam ntxwv zoo li no. Ces qhov no yog mus ua pov thawj rau ib rooj plaub ntug. Ces kuv cov lus piav los mus xaus li no xwb. Ces hais rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, kuv hais no ces kuv hais rau kuv lub xeem neeg xwb, tiam sis ho yog hais tias kuv hais tag no tej me nyuam ho muab coj mus rau saum huab cua no los txhua txhua xeem neeg, cov yeej muaj pab muaj pawg lawm ces lawv tej no yog tej me me xwb, nws tsis tau yog tej loj. Ces kuj tag mus cia li ho yog leej twg ho tu ncua tej no los sawv daws txhua txhua xeem Hmoob no leej twg pab twg ho tu ncua los sawv daws xyaum coj mus siv los puav leej tau tib si. Ces kuv cov lus muaj li no xwb, es ua sawv daws tsaug.